Kui natukene selle uuringute, selle metoodika ajalukku minna, siis 60. aastate algul eelmisel sajandil Kopenhaageni ülikooli teadlane Willy Dansgaard oli see, kes tegelikult oli üks esimesi, kes tegi kindlaks, ta uuris kogus sel ajal juba sademeid erinevatest meteojaamadest üle maailma, uuris nende isotoopkoostist ja leidis, et nad on sõltuvuses, nende isotoopkoostis sõltub temperatuurist ja temal tekkis siis idee, et kui me kuskilt saaks kätte sellised sademed läbi sadade tuhandete aastate, mis oleksid säilinud, ütleme nii, nagu nad kunagi sadasid ja on ilusti ladestunud need sademed, et selline koht, näiteks üks on Gröönimaa, Taani oli teatavasti, temal oli Gröönimaa kõige lähem ja ta uuris võimalust, kuidas oleks Gröönimaa jääst kätte saada kogu selle jääkilbi paksuses puursüdamikku. Sel ajal sellist tehnikat vähemasti Euroopas veel ei olnud ja ta kuulis, et ameeriklaste sõjaväebaasis Gröönimaa põhjaosas on kavas hakata puurima jääd ja seal olid hoopis teised eesmärgid, uurida seda jää tugevust ja vastupidavust, kuidas sinna ehitada näiteks lennukite maandumisradasid. Ta võttis ameeriklastega ühendust ja sattus õigete inimeste peale, kes tema ideest kohe hinni haarasid, et tegelikult tuleks puurida sealt, et saaks informatsiooni selle kohta, milline on olnud, millised kliimamuutused on olnud selle aja jooksul, kui Gröönimaa jää moodustunud on. Gröönimaa jääkilbi paksus on paljudes kohtades Kesk-Gröönimaal üle 3 kilomeetri ja hinnanguliselt võiks see siis katta kuskil vähemasti 100 000 aastat. Esimesed puursüdamikud, mida siis Gröönimaal 63. aastal puuriti, seal jõuti siis ajaskaalal umbes 130 000 aastani. See on siis tegelikult ei kata veel kogu seda ajaskaalat, mida meil Gröönimaalt tervikuna saada on võimalik, aga nii puurimistehnika kui ka tegelikult selle analüüsitehnika ei olnud nii kaugele arenenud sel ajal, et sellist täppismõõtmisi teha. Aga see idee ja esimesed tulemused, mis Gröönimaalt saadi, need katsid siis ütleme ajavahemiku viimasest jääajast, mille maksimum oli teatavasti siis umbes 25 000 aastat tagasi ja 10 000 aastat tagasi, kui jääkilp ka Eesti territooriumil taandus, kogu selle ajavahemiku jooksul ladestunud sademed lume näol ja nüüd muidugi hiljem muutunud juba jääks on Gröönimaal olemas ja sealt on võimalik saada informatsiooni, kuidas on kliima muutunud sellest ajast, kui viimane jääaeg lõppes ja algas jäävaheaeg, mida me tunneme holotseeni nime. Kui see esimene puursüdamik oli kätte saadud Camp Century jaamast Gröönimaalt, siis need tulemused olid muidugi esimesed üldse, mida saadi interpreteerida niinimetatud paleoklimaatilise informatsioonina sellise pika ajavahemiku kohta, aga saadi ka siis aru, et tegelikult ei puuritud õige koha pealt, kuna väga oluline on kust saada kõige paremini säilinud informatsiooni, seal jää on teatavasti viskoosne. Raskuse mõjul ta muutub esialgu, kui lumi sajab pinnale, siis ta on nii, nagu me siin praegu näeme, ta sisaldab väga palju õhku. On lumekristallid, nad hakkavad siis kasvama, nad tihenevad ja lumi läheb kõigepealt üle firniks, mis on siis selline juba jämedateralisem ja kui järjest uusi kihte peale sajab ja ka natukene soojeneb näiteks, siis see firn läheb üle jääks. Mis on veel oluline nende uuringute juures on see, et ma rääkisin, et see nii kaua kui on lumi ja firn, seal on õhk on sees ja tegelikult õhk jääb, kui kristallid hakkavad sulguma ja kogu see lumi ja firn lähevad üle jääks, siis tegelikult need õhusuletised jäävad sinna jäässe sisse. Ja see andiski võimaluse, siis tekkis ka idee 60. aastatel, et lisaks sellele, et me nüüd uurime kihthaaval sademete isotoopkoostist, mis annab meile informatsiooni temperatuuri muutuste kohta, oleks mõistlik hakata katsuma kätte saada ka seda õhku, mis on jääpuursüdamikesse jäänud õhusuletistesse. Ja selle ideega tulid siis välja Šveitsi teadlased Hans Oeschger Berni ülikoolist 60. aastate teisel poolel.
algas rahvusvaheline koostöö siis, kus Taani, Šveitsi ja Ameerika teadlased pakkusid välja uued Gröönimaa puursüdamike puurimise projektid, mida viidi siis ellu 70. aastatel, kus siis lisaks sellele, et eesmärgiks oli saada proove isotoopanalüüsiks, oli kindel eesmärk ka saada kätte need õhusulatistes olevad gaasid, mis sisuliselt on selle jääkihi moodustumise aja atmosfäär, uurida selle atmosfääri koostis. See on nagu see taust nüüd, millega tänapäeval võrreldakse nüüd seda, kuidas me atmosfääris me räägime, et inimtekkelised kliimamuutused on suuresti tingitud sellest, et me paiskame atmosfääri kasvuhoonegaase, siis nende jääpuursüdamike uurimine annab võimalus uurida, milline on olnud tegelikult atmosfääri koostis kauges minevikus. Ja kui nüüd minna natukene Gröönimaalt edasi lõunapoolusele ja lõunapoolkerale Antarktikasse, kus jääpuursüdamikega töötamine on selles mõttes perspektiivsem, et ajaskaala, mida me seal kätte saame, on märksa pikem. Asi on selles lihtsalt, et Gröönimaal on aastane sademete hulk tunduvalt suurem, seal on umbes 30 sentimeetrit, tekib iga aastakihti juurde, mis tähendab siis seda, et kui me kogu selle jääkilbi läbi puurime, siis tegelikult ütleme, meil on üks mingi kindel ajaskaala, mille me sinna juurde saame, aga ta kindlasti ei kata nii pikka ajavahemikku kui Antarktikas, kus jääkilbi paksus on Antarktika keskosas umbes 4 kilomeetrit ja seal aastane akumulatsioon on ainult võib-olla kuni mõni sentimeetrit ja isegi kohati vähem, sest tuuled puhuvad sealt ka suur osa lund minema, mis tähendab seda, et Antarktikas võime põhimõtteliselt minna ajaskaalas tagasi jääpuursüdamikega kuni umbes 1 miljoni aastani. Praegu on jõutud seal umbes 750 000 aastani, aga kavandatakse uusi puurimistöid lähiaastatel Antarktikas ja ongi selline projekt kõige vanem jääpuursüdamik. Need eesmärgiks on puurida umbes 1,5 miljonit, et saada informatsiooni viimase 1,5 miljoni aasta kohta. Ja miks see oluline on see, et tegelikult on, kui me vaatame neid kliimatsükleid, nii nagu kliima minevikus muutunud on, siis see, mis kõige rohkem huvitav on ju teada, et väga kauges minevikus 100 miljonid aastat tagasi oli atmosfääris süsihappegaasi sisaldus märksa suurem, kui see praegu on. Kliima oli märksa soojem, aga 1 miljon aastat on võetud nagu piiriks umbes selline, kus hakkasid juba tekkima tingimused jääkilpide tekkeks ja kliima hakkas muutuma mõnes määral selliseks, nagu me teda praegu tunneme. Ja inimtegur tekkis sinna, võime öelda, et see, kus ta juba tegevust hakkas loodust ja kliimat mõjutama, oli ikkagi pärast jääaegne aeg, see viimane 10 000 aastat. Kui me nüüd saaksime kätte need kliimatsüklid vähemasti viimase 1 miljoni aasta jooksul, see annaks meile informatsiooni palju selle kohta, kuidas see kliima üldse muutunud on, millised on need muutuste seaduspärasused olnud ja selleks uuritakse siis mõlemad, nii nende jääpuursüdamike isotoopkoostist kui ka gaasilist koostist. Ja lisaks muidugi ka keemiline koostis, informatsiooni, mida need jääpuursüdamikud sisaldavad, on märksa rohkem kui ainult temperatuur ja see gaasiline koostis. Gröönimaal tõenäoliselt ta läheb kuskil 150 000 aastat ja Gröönimaa puhul on muidugi huvitav see, et miks, kui praegu on sinna mindud Gröönimaal saadud alla 100 000 aasta, siis see jääb natuke väheks sellepärast, et umbes 120 000 aastat tagasi oli üks huvitav kliimaperiood, mis on tuntud EEMi jäävaheajana, mis paljude näitajate järgi, mida on erinevate meetoditega uurimisel saadud, võime kinnitada, et EEMi jäävahe kliima oli mõnevõrra veel pehmem, kui ta praegu on ja teda võetakse analoogina praegusaegse kliimaga ja seetõttu oleks väga huvitav teada, milline oli kliima vahetult enne seda, kuidas läks, kuidas tekkis EEMi jäävahe, kuidas ta lõppes, milline oli kliima pärast seda, see annab alust siis modelleerida, millised võiksid olla kliimamuutused
kui me praegu nüüd edasi läheme, kui kliima läheb veel soojemaks, on see siis inimtekkeline kui looduslikud muutused. Ja selleks oleks vaja ka Gröönimaalt saada informatsiooni vähemasti kuni EEMi jäävahajani. Ja 2007. aastal alustatigi Gröönimaal uut puurimisprogrammi NEEM Gröönimaa loode osas väga lähedal sellele punktile, kus puuriti Gröönimaa esimene puursüdamik 60. aastatel. Ja eesmärgiks ongi, see NEEM tulenebki ka sellest nimetusest, et EEMi jäävahaeg tahetakse saada EEMi jäävahaja vanusega jääd Gröönimaalt. Ja Antarktikas oli võib-olla see informatsioon, mis praegu kõige rohkem on andnud ainet nendeks diskussioonideks praeguste kliimamuutuste osas ja võrdlusena siis, mis on olnud kliimamuutused siin, ütleme, viimase miljoni aasta jooksul, on saadud Antarktika kahest erinevast kohast. Kõige kuulsam on võib-olla Nõukogude puurimisjaam Vostok, mis oli Ida-Antarktika platool ja kus siis alates 60. aastatest alustati puurimisi ja seda puursüdamikku uuriti siis koos Vene teadlaste ja laboratoorset osa katsid eelkõige prantslased, Grenoble'i kliimauuringute labor ja Vostoki puursüdamikest saadud informatsioon temperatuuri muutuste ja süsihappegaasi ning metaani koostise muutuste kohta on olnud siiamaani selline kõige olulisem informatsiooniallikas siis selle kohta, kuidas on muutunud maakera kliima viimase umbes 500 000 aasta jooksul. Aga et sealt edasi minna, siis oli 90. aastatel eelmise sajandi 90. aastate lõpus siis alustati uut suurt Euroopa ühenduse puurimisprojekti EPICA, mis oligi siis European Ice Coring in Antarctica projekt, mille käigus siis saadi informatsiooni viimase umbes 700 000 aasta jooksul toimunud kliimamuutuste kohta. Ja see oli väga oluline täiendus Vostoki puursüdamikust saadud informatsioonile selles mõttes, et sealt leiti täiesti erinevad kliimamuutuste tsüklid võrreldes sellega, mis oli saadud varem Vostoki puursüdamikust. Ja sellest nüüd edasi ongi siis arenenud idee, et kuna tõenäoliselt võimalust on praegu ajaskaalas minna siiski kaugemale, kui puurida veel sügavamates kohtades, siis praegu otsitakse, käivadki juba mitmendat aastat uuringut Antarktikas, kus tehakse radiolokatsiooni ja otsitakse siis sellist kohta, kus oleks võimalik kätte saada kõige vanemat jääd, mis hinnanguliselt siis võiks olla kuskil umbes 1,5 miljonit aastat. Ja saada siis kätte kliimakõverad viimase 1,5 miljoni aasta jooksul toimunud muutuste kohta. 1,5 miljoni aasta